Awˬ lawn peuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ga daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ chi maˇ heˆ le g'a ga pawˇ leh taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ mehˍ. โครงการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, a shaꞈ caˉ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ ve โครงการ hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ hkawˇ law k'o, ต่อชีวิตปันรักปันสุขจากลาหู่แด่ลาหู่ k'oˆ ve le. โครงการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le ngaˬ huiˉ ma รายการ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ le awˬ kaˍ lehˉ lo cuˬ ehˉ tcuhˉ laˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ bon te gaˇ ve chaw kaꞈ le awˬ bon te kuiˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ k'ai tuˬ naˉ le ngaˬ huiˉ ma cuˬ awˬ kaˍ lehˉ lo tcuhˉ leh, leh meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ leh meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ hkehˇ la g'a tuˬ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi lehˬ awˬ kaˍ lehˉ lo nyi hpawˇ caˉ daꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le cuˬ ehˉ te leh cuˬ tcuhˉ laˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nawˬ hui taˇ laˇ taˍ ve hpu ehˉ teˇ hpaˍ chi lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ hteˆ le ci miˇ hteˆ ngaˇ shaˍ bawˉ teˇ hpaˍ feu piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Lehˬ le ngaˬ hui รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ กล่อง ehˉ hk'aw lo le doˆ leh le feu ve le kaˇ hk'aw tsuhˇ keu leh mawˇ suhˍ kuiˬ awˬ ti awˬ suhˍ k'oˍ aˉ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ le dawˇ law a ve chaw teˇ hpaˍ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Chi lehˬ ngaˬ hui mawˇ hteˆ le mawˇ vuiˬ mawˇ hteˆ leh mawˇ feu ve awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui kaˇ hk'aw taˆ keu leh le mawˇ hteˆ leh le, te aˉ leh kaꞈ le teˇ pawˆ oˇ mawˇ suhˍ kuiˬ awˬ ti awˬ k'awꞈ suhˍ ve naˉ le, ngaˬ hui รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ leh awˬ bon g'a te ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ jaˇ. Peuˬ aˉ leh le chi lehˬ le mawˇ feu piˇ hk'awꞈ nawˉ le, teˇ nyi ceh tiˉ kaꞈ gaˬ ve law le laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mawˇ g'a peuˬ leh teˇ pawˆ awˬ ha k'awꞈ htawꞈ feu laˇ ve le chi teˇ hpaˍ le, laiˉ g'aˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve haꞈ ve g'awˇ ve chaw le, laiˉ g'aˇ kaꞈ le mawˇ feu piˇ ve awˬ hk'aw lo mawˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ awˬ ha k'awꞈ htawꞈ leh feu laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ yoˬ le. Chi hk'a peu-eˬ lehˬ le, shu awˬ ha htawꞈ leh feu laˇ taˍ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, g'a taˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ. Leh le shu taˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh le bon g'a ga lawˬ piˇ le chehˇ sha cawˬ sha k'ai kuiˬ la kuiˬ awˬ hk'aw lo, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'a dehꞈ ca g'a g'aꞈ g'a leh g'a caˇ g'a dawˬ leh le, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh kaꞈ haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ taˇ laˇ puiˉ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ piˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh le bon g'a ga lawˬ piˇ le chi lehˬ, g'a awˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ ha feu laˇ taˍ ve le teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ nyi k'ai sheˍ. Leh le โครงการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a ga taˇ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ca ca geh, ca chiˇ taˍ k'o le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ bon lawˬ laˇ ve k'oˆ piˇ na, na hkaˉ bon g'a uˉ daꞈ k'o a paˍ e laˇ. A taˇ paw bon lawˬ laˇ ve yawˇ hkeh neh, a yaˇ g'a hk'a leh, bon a lawˬ a hpehꞈ ce hk'a peu-eˬ kanˉ te lehˬ le ngaˬ hui รายการ le ngaˬ hui ve yehˬ k'a รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ leh awˬ bon g'a te ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon g'a piˇ mehˍ. A shaꞈ caˉ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ ve โครงการ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ.